Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in pe saltu kan Pathian sunglawi si ko seh. Rak thlirtu u le nau, nan zaten cibai ka lo buk hai si. Tuiṭum Pathian thu kan ruah le kan hlawm khawm awk dingah thupi tarlan ka duhmi cu Thuthang ṭha sim aw, Thuthang ṭha phuang aw ti si ding. Ziang ruangah Pathian thu kan sim a ṭul, ziang ruangah Thuthang ṭha kan phuan a ṭul timi hi zumtu in kan theih feng a thupi tuk. Ziang ruangah ti si len, cumi cu kan theih feng lo pang a si len, Pathian ih in pekmi ṭuanvo le kan nitin nunnak ah daithlannak maw, a si lo len fimkhur lonak maw, a si lo len zangzelnak maw, a si lo len thupiter lonak tiang thil um theimi si. Curuangah tuiṭum ah ziang ruangah Thuthang ṭha kan phuan a ṭul, Thuthang ṭha phuang aw timi thupi parah Pathian thu kan ruat khawm ding si. Pathian mi hman a si lo len thu le hla ih a pitlingmi, a ṭhangsomi si dingah cun, ziang ruangah so Pathian in Thuthang ṭha in phuan in fial, ziang ruangah Thuthang ṭha kan sim a ṭul timi thinlung ah fiang zet ih fengnak, conviction maw, kan neih a ṭul tengteng. Cumi kan nei lo a si len a ngah lomi si. Ih Pathian mi hman ropi zet, kawhhran tuahṭhatnak ih a hrampi kan ti kei cu Martin Luther hin hitin a rak ti hi, "The highest worship of God is the preaching of the word," a ti. A sang bikmi Pathian biak cu Thuthang ṭha simphuan hi a si, a ti. Curuangah Pathian thu simphuan, Pathian thu ausuahpi, Pathian thu zirh, Pathian thu tlangthan timi hi Martin Luther cun thupi tukah a sang bikmi Pathian biaknak, kan biaknak a si, a rak ti. Cuvek ngaiin Pathian khal in nasa takin a rak hmang ve. Ruangah kannih khal Pathian thu ih a mankhun zia, a thupit zia kan theih feng theinak dingah cun Pathian thu in Thuthang ṭha phuang aw, Thuthang ṭha sim aw in timi hi ziang ruangah timi fiang tein kan theih ṭul. Kan ṭhum awknak ding Ca Thianghlim kan siar ding. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 2nak. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw, tikcu a rem khalah siseh, a rem lo khalah siseh, phuang tengteng aw. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Asilen kan thu ah kan lut cia ding. Ziang ruangah so Thuthang ṭha kan phuan ding? Paul in a thih zawngte ah netabik a cakuatmi Pathian hnenah rei lo te ah a feh thlang ding ti, a nung rei nawn lo ding ti a thei awk tikah thlarau lam ih a fa a simi Timote hnenah hi thucah hi a cah ta ih hihi a simmi a si. Thuthang ṭha phuang aw ti. Ziang ruangah a pakhatnak ah Thuthang ṭha phuan timi hi Pathian ih thupek a si. Thupek timi cu tuah tengteng ding, duhhril dingmi tinak si lo. Thil pakhat khat kan phur caan ih tuah, phur lo caan ih tuah lo mei, kan aipuan caan ih ti, kan aipuan lo caan ih ti lo mei thil a si lo. Tengteng lo theih lo ih tuah tengteng ṭulmi a si. Cumi cu ziang si, Thuthang ṭha phuan hi Pathian ih thupek, amah a zumtu a fale pawl ih kan tuah tengteng dingmi si. Tuṭhimnak ah hitiin thil pakhat khat hril ding kan pek awk caan ahcun rong von si ta sehla, color, nang a var maw a dum na duh deuh von hril aw kan ti. Hrekkhat cun a var kan duh, ziangahtile a thianghlim, a thiang zoh a mawi kan ti. Hrekkhat cun kei cu pink, kei cun blue kan ti maw? Ti vekin duh kan hril thei. Asinain Thuthang ṭha sim dingah hin na paih le sim aw, na paih lo le sim hlah tiin Pathian in duh hril ding in pe lo. Thuthang ṭha sim aw ti hi thupek a si. Cumi cu Pathian in Paul feh tlangin Timote ih hnenih thu a pekmi a si. Asilen ziangtik caan ah khuitawk hmun ah Pathian thu kan sim ding? Thupi tuk. Bible cun hitin a ti, tikcu a rem khalah siseh, a rem lo khalah phuang tengteng aw ti. Tengteng aw ti. Hitawk ih tikcu a rem khalah, rem lo khalah ti hi Mirang Bible tam sawn ahcun in season and out of season te. Umzia sawn cu kum khat in von ṭuat ta sila, kum khat ah hin caan hi ṭhen li ah a tlangpi thu in kan ṭhen. Mirang cun ziang ti, spring tiin an ṭhen, summer, autumn, cuihsin winter tiin an ṭhen, ṭhen li an ṭhen. Kannih khal in, kannih Laimi khal in ṭhen li ah kan ṭhen. Nipi kan nei, fur kan nei, ṭhal, thlatang tiin kan nei i a caan min in ṭhimnak ah thlaici tla kan thlak ṭheu, kan cing ṭheu. A caan min i thil a rahmi khal a um. Kum khat sung kan zoh a si len, hi caan kan ṭhenmi a zate hi thil pakhat khat thlaici cinnak ti vekin kan von tum ahcun fur caan ah thlaici kan thlak tu maw? Culen buh kan phun caan a um, thlai khal a hong rah caan, thingkung ti vek kan phun caan, June ti vek a um. Phun caan, phun lo caan a um. Asinain Thuthang ṭha simnak ah, Pathian thu phuansuahnak ah cun ziang tik lai caan khal kha caan ṭha a si ringring. Tikcu a rem ah a rem lo ah, fur a si ah maw, ṭhal a si ah maw, thlatang a si ah maw, cu vek caan, ziang vek caan khal ah Thuthang ṭha phuang tengteng aw, sim tengteng aw ti hi Pathian thu in fialmi thupek a si. Tu kan caan ah teh, kan Kawlram boruak ah, leilung tlun pumhuap ah COVID ruangah kan khawm thei lo. Biakinn le kan thleng thei fawn lo. Crusade camping le duh vekin kan nei thei lo, tu hlan vekin. Thuthang ṭha phuan kan cawl ding maw? Thuthang ṭha kan sim lo ding maw? Bible in a rem caan ah maw, a rem caan lo ah maw ti a si. Kan nat ah maw, kan dam ah maw, leilung tlun boruak a siat ah maw, a ṭhat ah maw, kan sim, kan phuan tengteng a ṭul. Ziang ruangah? Pathian thupek a si. Ziang ruangah Pathian in in pe ti si len, leilung tlun mi zo vek khal i kan ṭulmi hi Thuthang ṭha a si. Curuangah Pathian in a ngai thupi tuk i a rem caan ah maw, a rem caan lo ah maw, kum khat sungah ziang vek caan khal ah phuahlam, excuse kan nei thei lo. Thuthang ṭha sim phuang lo dingin phuahlam tlingtlak pakhat hmanh a um lo tinak a si. Kan boss a simi, in runsuaktu kan Bawipa in Thuthang ṭha phuang tengteng, sim tengteng dingin a fale kan zate in in ko thluh. Pastor lawng si lo, evangelist lawng si lo, missionary lawng si lo, runnak a cotu, a piangthartu kan zate hnenah Pathian thupek a si. A si len, nang teh Thuthang ṭha na sim maw? Thuthang ṭha na phuang maw? A lo le, ziangtik ha neta bik Thuthang ṭha na sim caan, Thuthang ṭha na phuan caan? Na sim lo, ka sim lo a si len, thu in petu Pathian kan el tinak a si. Sual tum tak kan tuah tinak a si. Ei sapa, Sanri, ruk ka ruk si lo maw? Thuphan ka per si lo maw? Mi thinhengnak ka tuah si lo maw? Na ti men ding. Thuthang ṭha sim ding, phuang ding na si ka si. Cumi Pathian i thu in pekmi kan el i kan tuah lo khan sual kan tuah a si Pathian hmaika ah. Ruangah duhdawtmi unau, Pathian in nang le kei tuisun ni ah kan mit, kan kut, kan hna ziangtinkim cangvai thei in ret in tuahnak san hi Thuthang ṭha phuangtu ding in duh ruangah, Thuthang ṭha phuang ding thu in pek ruangah a si. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw in ti, ziang ruangah maw? Pathian i thupek a si. Leilung tlun mikip i kan ṭul bikmi Thuthang ṭha a si. A hnak i kan ṭulmi a um lo. A pahnihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih thuṭhen dingin a rung tlung sal ding. Curuangah Thuthang ṭha kan phuan tengteng ṭul. Kan ṭhumawknak Bible caang ah khan curuangah Thuthang ṭha phuang aw tiin kan hmu i, curuangah ti a thok ruangah a hmaiah, a tlunah lo le a hnuaiah thu um a um tengteng. Mi pakhat khat kan ton awk tikah curuangah tin kan thok dah lo. Tho ṭha maw, dam ṭha maw tiin kan biak ṭheu. Thu kan von rel, kan von rel i kan ṭongmi, cumi kha cingkeng seh, a thupi tuk kan timi ah, a netkharnak ah maw, a si lo len, cumi thupi simfiangnak khan curuangah tiin kan von ti ṭheu. Bible kan ṭhumawknak khal khan curuangah Thuthang ṭha phuang aw a ti tikah a tlunah a hmaiah thu ummi a um. Ziang thu a um? Timote kuat hnihnak bung 4 cang 1nak ah mithi le minung an thuhla a ṭhentu a ti. Curuangah mithi zaten Minung kan zate in Pathian hmaika ah ni ni khat khat ah thuṭhennak hmai ah kan ding thluh ding. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti a zum a cohlangtu pawl cu sual thuṭhennak in kan luat zo. Sihmanhsehla, hi lei kan dam sung i Pathian in hna in pekmi ah kan hnaṭuan man Bawipa hnenah ngah tlak kan si le si lo thuṭhennak kan tong thotho ding. Na mitthli for na ṭuan bangnak Pathian hmaika a lak dah lo. Pathian hrangin a pekmi, rawngbawlnak hrangin a pekmi, na sunralmi zate kha hi lei ah cun a kiang nain vanlam ah cun plus a si, a rak tum ṭhan a si. Aw, curuangah zumtu mi piangthar kan si a si ahhin cun a hmin i ruat kan ṭuanmi pawl zate hi Bawipa in meisa thawn a fiah ding i thu a ṭhen ding i, cui si in a tangmi kha kan lungawinak laksawng ah Bawipa in pe ding. Asinain mi piangthar lo, Jesuh Khrih ka Bawipa le i rundamtu ti a zum hrih lotu an si len, mithi zate netabik tohkham var thuṭhennak hmaiah, netabik thawhsalnak ah, cutawk ah an tho thluh ding i, mikip an nun dan in Pathian in thu a ṭhen ding. Ruangah hremhmun a um taktak, vanram a um taktak, minung in thlarau kan nei taktak. Curuangah hin Jesuh Khrih nei lo vitmi hremhmun ah a tla, a thi pang a si len, hi a lei nunnak a cem hnu ahcun pianthar salnak dingah, Pathian fa si salnak dingah lamzin a um nawn lo. Lazarus le milian pa in kan theih si. Leidan ah an dinhmun a thlau tuk. Lazarus i dinhmun cu nang le kei kan dinhmun hnak khat in a si a si. Hmahnai in a khat, uico thawn level bang aw an si. Milian pa cu taksa dan ah leilung tlun ah haimi nei lo khop in nun nuam in a um. An thi nain, an thih hnu ahcun an thlennak a bang lo si. Curuangah kan zoh a si len, Bible hmun dangdang, Matthai bung 25 cang 41 lamah siseh, a phunphun in hremhmun hi a um taktak i, cui hremhmun ah mi an feh ding. Ziangah maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih thuṭhennak hmaiah Jesuh Khrih a zum lotu, Jesuh Khrih a thei lotu, a pom duh lotu an zate in thuṭhennak hmaiah an din ding ruangah, zohman hremhmun ah tla loin Pathian hnenah vanram ah Pathian thawn um tlang theinak dingah Thuthang ṭha Jesuh Khrih a rong kir sal hlanah kan sim, kan phuan tengteng a ṭul. Hiti in kan von sim ding. Asilen tu ah teh kan Bawipa Jesuh Khrih ronnak ding hi a rat salnak ding ziang a bang? Bible ah tui kan siarmi ah khan Jesuh Khrih hmai le Pathian hmai ah a tanglam pawl hi tuah dingah napi in forh aw. Ziangahtile Khrih cu siangpahrang bangin uktu si dingah a ra sal ding. A voikhatnak kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun i a ronnak ahcun rundamtu dingah a rong i a niam bik caw rawl peknak tuak sungah a rong suak. Tutla Christmas kan naih thlang, December, November, tuah relo te kan thleng ding Pathian caan ṭha in pek a si le. Joy to the world, the Lord has come. Bawipa a ṭum, nan lungawi uh. Hla kan sak sal ding. Biakinn ah tla khawm thei sehla ti hi saduh kan that i thla kan cam rero. Nannih khal nanmah le umnak cio ah si ve ko ding. He khat tla cu khawm thei zo tla nan um ding. Pathian in hi pulhripi khal hi in lak kian sak caan a um ding kan ti rero mi kha. Tu hi Malaysia ah tla cun 4000 fang tuisun tla kan si. Grab car pawl tla six seater kha minung paruk kan to thei zo. Four seater si kha len a full in kan to thei zo. Pathian zaangfahnak zarah boruak a thiang vivo. A pahtlangtu ding cu Bawipa Pathian in in pahtlangpi ko vivo tin ka ruat. I ka rel duhmi cu Christmas boruak kan rong naih vivo thlang. Bawipa in leilung tlun a ronnak ahcun, a voikhatnak ah hin cun zo hmuahhmuah amai ta kan si theinak dingah siahhlawh dinhmun in, misual dinhmun in a niam bik in a rung. Nain a neta a rat salnak dingah cun Khrih cu siangpahrang bangin a rung ding. Aw, duhdawtnak, duhdawttu dinhmun si nawn loin thuṭhentu siangpahrang dinhmun in a rung ding si. Cumi a ron ding i ruangah a ron hlanah hin zamrang zet le hmanhmawh tak i Thuthang ṭha hi kan sim a ṭul. Ziang ruangah ti si len a ratnak ding ni a nai tuk thlang. Bible ah kan hmu si. Timote kuat hnihnak bung 3 cang 1 in cang 5 kan von siar a si ve. Kul rori kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak a nai tik i thil cang ding mi kan hmu. Ka ron siar ding. Ni neta lamah cun harsatnak caan tampi a thleng ding. Kan leilung tlun hi kan harsa deuh deuh ding. Caan neta ah kan um. Leilung tlun hi ṭha vivo dingin thla kan cam kan zuam a si hmanh a sia deuh deuh ding. Leilung tlun khal hi cin ri nei in Pathian a tuah so kho. Peter kuat khatnak lam kan zoh si len, bung 3 lam kan zoh si le khon cun a kang thluh lai ding a ti. Hi kan leilung tlun hi a cemral lai ding. Harsat caan tampi a thleng ding. Kan tong deuh deuh ding. Cumi cu cing ringring aw ti. Mi tampi an tirhfak ding. Tirhfaknak thlarau an hamṭam ding i an hngal an puar ding. Mai zawn lawng ruat tinak si, hamṭam ti cu ka ngah tak ah midang an ngah lo khale, midang an puar lo khale tinak si. Mi an hmuhsuam ding. Aw. Cuihsin an nu le an pa i thu khal an el ding. Nu le pa i thusim theih nawn lo. Nu le pa ziang i siar nawn lo. Hnam dang cu rel lo, kan Laimi rori hmanh an tam thlang si. Lungawi hna an thiam lo ding. Pathian i pekmi thluasuahnak ah lungawi hna thiam loin keh le vorh minung an iksik ding. Aw, an duh am ding tinak si. Biaknak khal ziang an siar lo ding. A hmin cun kawhhran member sung an um nain Pathian lam an ngaihsak lo ding a tinak si. Cumi cu tuisan ah kan thleng hau khawh. Zoom khawm kan ti, kan paih nawn lo. Live khawm kan ti, kan thlir paih nawn lo. Kanmah i duhnak sumpai ngahnak maw thil pakhat khat ah cun sunvui zanvar rori khal si. Sport a zoh duhtu in sport ah cun a si nazi 2 khal zinglam khal ah kan tho ṭuiṭo mai si. Pathian thu ngaithlaknak ding ah cun ziang si, nazi khuai a rei tuk, nazi 1 a thusim a thiam lo thawn a rei thei tuk kan ti kan ning. Biaknak khal ziang an siar lo ding. Kawhhran member sinak hi in phumtu ding fangah a si lo len a tiin tel lo cu a ṭha lo, lu hmuh zi fangah a hmangtu kan um vivo thlang ho khaw. Mi zaangfah an thiam lo ding, mi zawnruahnak an nei lo ding, mi thangsiat duhtu an si ding, mi thawi le mi velh duh an si ding i ṭihnungza an si ding. Khristian ka si a ti awtu lak khalah cuvek cu kan um ho khaw. Piangthar lo pawl nun hman tluk lo, mi zaangfah khal thiam lo. Sekha ngaingai Khristian tampi an um zo, mi zawnruahnak khal an nei lo. Culawng hman si loin mi thangsiat duhtu, mi rel sia rero hlawh phalh bangtukin mi rel siat ding hawl tlan rero an um ho khaw. Mi thawi le mi velh kut thlak khal poi nawn lo, si lo so, ka lo thong ding ho khaw, lo velh ka bak. Khristian lak khalah cuvek hi kan um vivo thlang a si. Ṭihnungza an si ding. Aw, Khristian si nan kiang i um paih lo, biak paih lo ti rere, mithmai sia, lungawinak nei lo, cuvek cu an um ding a ti si. A ṭhami an hua ding. Aw, Pathian thu tla hi ngai paih nawn lo, a ṭhami si. Pathian thu kan sim ahcun a simtu kan samnak tla cu um ding nain Pathian thu kan zoh paih lo. Leilung tlun thuthang maw, leilung tlun a ziangziang maw, thil ṭha lo a si le cu hu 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 kan ti. Aw, a ṭhami an hua ding. Mi zuar thlai le mi phiar hmang an si ding i hel hlong in an nung ding. An um ṭhat duh nawn lo. Ka nu parah zohman um lo, ka sam lawng a um ti bangtukin hel hlong minung um ṭha duh lo. An uang aw hnial hnial ding. Aw, malte dinhmun ṭhat deuh le thlahlawh neih khal len poromei uang aw em em an um ding a ti. Asinain, aw, culen a sim betmi cu Pathian hnakin an tisa nomnak an duh sawn ding. Pathian hnakin tisa nomnak ta rori, mi bangnak rori, leilung tlun khawvel mi pawl in an dawimi ta rori. Pathian bia man nawn lo, thlacam man nawn lo, sungkua in khawm man nawn lo, Pathian lam ngaihsak man nawn lo, tisa nomnak ta rori ruat i caan hmang. Um thei ho khaw. Khristian lakah kan biaknak hi a lenglam cun an pom ding, asinain a sunglam i a cahnak hmual ngaingai cu an hmong ding. Kawhhran upa si ding, nu upa si ding, mino upa si ding, ENM si ding tin maw, lole pastor si ding, saya si ding, evangelist si ding tin maw, biaknak cu a lenglam cun a pawk ve ding, a tel ve ding, asinain a sungril taktak i cahnak, Pathian thu hiarhalnak duhnak cu a nei lo ding. Ṭawan ci Judah Iskariot vekin Khristian lakah herkual ve rero, peknak lak khalah cuvek pawl cun retreat ti si le hu hu hu. Sport day phur tak, asinain mi hlo run suahnak ti vek lam a si le khon sumpai heu. Cute khat i, thu tam mei. A ngaingai, a sung taktak kha an duh lo a ti. Cu bangtuk minung pawl cu Bible i kawm hlah un ti. Von strict taktak ngai sia, tu sun ni ah hin kawm awk lo dingmi kan tam zet men ding a ti. Bible ih kom a khammi, kanmah khal kom a khammi lakah tel, midang khal tel ti vekin tuisun ni ah hin. Himi tui ka lon tarlanmi lakah khan na tel ve maw? Ka tel ve maw? San netah kan um ho kho. Kan telnak zawn a tam si ko lo sawm. Khuitawk ah paziat ah nang na tel? San netah ah kan um taktak ti hi a fiang a si. Bawipa a ra cing ding. Matthai bung 24 cang 3 in cang 12nak karlak khalah kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ding zawng ih hminsinnak, hmuhsaknak thil thleng dingmi kan hmu. Matthai bung 24 cang 4 dan ka ron siar ding. Jesuh in ralring uh, zohman in lo bum hlah seh. Bum awknak nasa tak a thleng ding. Tu khalah he thleng rero si. Mi tampi ka hmin in ra ding. Keimah hi Messiah cu ka si tiah an ti ding ih mi tampi an bum ding. Jesuh hmin in keng. Aw, Jesuh Messiah ka si a ti awtu khan tampi. Jesuh hmin in rongbawl. Aw, a phunphun thil mak tuah. Kannih lamah cun an tam tuk lem lo ih Mizoram ah hin hi vek hi theih ding a tam zet ṭheu. Ka feh ding. Lam naite ah siseh, lam hlapi ah siseh, raldonak thawmvang nan thei ding. Zoh hnik uhsi, kan khua le kan ram ih thil thlengmi tla hi kan duh lo bikmi a si nain ka ruahnak hmanah hin a thleng ban lo. 88 level hnak ih sangah kan va kir sal timi ka ruat ban lo. Raldonak thawmvang nan thei ding. Kan khua le kan ram rori a duh lo cingin tu hi kan tuar si. In urkang sak a va na tak em. Caan neta ah kan um thlarau lam dan cun cumi cu hmuhsaknak, ralrinnak Bible in simmi si. Ka van sim peh hrih ding. Ziangtin ha Bible na ti, ram khat le ram khat, peng khat le peng khat an do ding. Kan ram te hi ziang ha kan bang vivo ding. Democracy te hi von ngah ta seh ziang ha kan bang vivo ding. A peng le peng te hi tu hi hriamhrei kan kai thluh ziang ha kan bang ding. Bible ti famkimnak ah kan mai san rori hmanh a thleng a bang. Curuangah kan san ah hin mi thianghlim lawr hi a thleng kho. Kum 60, kum 70 tiang darkun in nung ding kei tla hi sta sala. Cuhman hi kan thleng lo men awm mang e aw ti hi ka ruat zuak zo ṭheu si. Bible in hmuhsaknak in simmi pawl hi tu hi a thleng kim vivo thlang si. Leilung tlun hmun kip ah paam le linghnin a um ding. Sa Eng in Facebook ah ca rak post dahmi kha ka siar ngai. Kan khua le kan ram ah, aw, taksa paamnak le thlarau paamnak a tlung a si, a tlung ding a rak ti. Cu ngaingai tu kan ruan a si. Kan inn le lo, kan khua le ram, aw, kan hlum thei nawn lo. Ralhrang ruangah kan ṭek, kan vai thluh. Duh lo cingin Mizoram ah na, duh lo cingin hmun dangdang ah ramhnuai ah a va na tak em. Bible in a thleng ding a timi hi kan mit rori in kan hmu, kan sungkawlak rori a thleng. Cucing khal in thlarau lam dan ah timtuah awk hna kan thiam lo a si ahcun unau a poi tuk ding, a rak thlirtu lakah kan um pang maw? Cu caan neta ah kan um, Jesuh Khrih a ra sal ding Bible in ti, cu thu sim uh in ti, cu caan cu tu hi kan thleng rero zo a si. Kan khua le kan ram ah USA a thleng ti a si lo. North Korea ah a thleng ti si lo. Kan Chin State ah kan u le nau, kan nu le pa lakah a thleng a si. A thleng a si. Aw, paam, ling a hnin. Cu bangtuk pawl cu nau hrinnak thawk bangtuk a si ding a ti. Ruat hnik uhsi. Kan khua le kan ram ah paam, kan ram tla hi a ṭhat ve lo ahcun tuikum, maikum, kum sin ziang kan bang ding. Caan neta ah kan um a si. Taksa hrang lawnglawng ruat in nung hlah uhsi. Thlarau lam dan ah timtuah awk hna thiam uhsi. Kan Bawipa ratnak ding a nai tuk, a nai tuk thlang a si. Cuihsin Bible in sim pehmi cu cang 9nak ah, Matthai bung 24, cang 9nak ah, an lo kai ding ih hrem ding le thah dingah mi kut ah an lo thlen ding. Khristian ti duhdahnak a luar vivo ding, a luar vivo ding. Keimah ruangah miphun kip in an lo hua ding. Aw, Pathian thu in a um a si len, lom le porh na hlawh ciamco lo men ding. Pathian thu ruangah sual na tlansan le na hrialmi pawl kha a titir aw tuk aw. An lo hua ding, an lo hrial ding. Cuih san ah kan um thlang a si. Cutikah mi tampi in an zumnak an bansan ding. Aw, an zumnak an thlauthla ding. Pathian an bia man nawn lo ding. Biakinn an khawm man nawn lo ding. Sum le pai duhnak ah an khat thluh thlang ding. Inn le lo ṭha tlan zuam awknak ah a cang thluh ding. Curuangah Pathian thu zumnak thu buaipi nawn loin khawvel nomnak ringawt le mibangnak ringawt an buaipi ding. Tui kan tlan sur so si lo sawm. Sumpai ngahnak dingah cun ziang khal kan ngam. Nain Pathian thawi pawlkom aw ding ah hin cun i hmuh khop lo, kan um ngam lo. Rawl ul a um nawn lo, a vang deuh deuh, thlacam a vang deuh deuh, Thuthang ṭha simphuan a vang deuh deuh. Cuih caan ah hin kan um a si. Mi tampi in an zumnak an bansan, kan khua le kan ram ka um lai cun Sunday school siamah ka si, singer ka si, nu hruaitu, kawhhran hruaitu ka si. Khuitawk ah so an um thluh, ramdang an ra thleng, biakinn khawm nawn lo. Khuitawk ah so mi tampi an zumnak an bansan ding. Pakhat le pakhat an zuar aw ding, an hua aw ding, kawhhran sungah zumtu lakah a va nasa tak em. Lamṭang politics a luar deuh deuh. An hua aw, an dap aw ti. Aw, hlawh phalh tak bangtukin a phunphun in relsiat awknak, dodal awknak a um a si. Prophet deu tampi an suak ding. Prophet ka si a titu an tam ho ko tui, prophet deu tam ngaingai. Mizoram ah tla prophet salon tam a si. Bible in ralring uh, bum in um hlah uh a ti a si. Mi tampi an bum ding, sualnak a karh ding ih mi tampi duhdawtnak cu a tum suk ding. Sual a karh zia cu, sual a karh zia cu a makmak si. Kan phone ah, kan kut ah a um thluh. Kan him lo zohman. Kan fale khal siseh lo. Tuah Facebook siseh, YouTube siseh, social media dangdang ah zoh mawi lomi zuk ziangtin kim khi control awk cawk khal a si nawn lo. Kan hmang lo lawlaw tla si lo cun cuih san ah khin a um thluh thlang si. Hmuh kan duh lo cingin a rak rong lang zuk zi ti vek. A ziang tu Facebook tla cu video zohnak tla khi zoh ngam ding si lo. Tawi tete zuk ziang ziang mas a rak ret man ram. Hla kan ngai rero, Pathian thu lai ah a rong lang ti vek. Kan san hi cu san ah um a si. Sualnak a karh a si. Mipat nunaunak tla hi ui ar bangtukin min ziangah thiang lo le poi lo tinak kha an nei nawn lo. Cuih san ah kan um a si. Kan Laimi fala pakhat ka hngilh thei dah lo. Kei cu ka thianhlimnak hi mipa pakhat hrang ih cuti ih ret awk ding cu ka ui aw ti. Ka mang ih a bang tuk. Cumi lungput nei na nana cu a nun thu cu rel ding a um lo. Ka rel lo men ding, a nun thu cu rel ding a um lo kha. Cuti vekin sualnak a karh a si. Nupa sualnak. Innsang nei cing khal ih midang kop poi lo. Minu mipa khal poi lo. Aw, cu san ah hin kan um a si. Mi tampi ih duhdawtnak cu a ṭum suk ding. Duhdawt awknak khat le khat, duhdawt awknak khal ṭum suk. Cuihsin Pathian duhdawtnak khal a ṭum suk. Duhdawtnak hrimhrim zumtu le zumtu karlak ah, zumtu le zumlotu karlak khal ah a ṭum suk vivo. Hi pawl hmuahhmuah hi kan Bawipa Jesuh Khrih a rat salnak a nai tuk zo, a ra thei, tui zan khal a si thei, tui kar khal a si thei, hmai kum khal a si thei, zaangfahnak sungah tui kan tlang leng lo ti hi kan theihthiam ding. Curuangah rawngbawltu le Pathian thusimtu khal in Bawipa a ra thei ringring a si. Khawnglawngtu hi tum a tum zik zo a si. Mithianghlim lawr hi a nai tuk zo ti kan theih. Daithlang lo ih Pathian thu kan sim ding. Pathian thu in in forh a si. Bawipa a ra sal ding. Johan bung 14 cang 1 cang 3nak ah a dungthluntu pawl hnenah thinlung har le beidong in um hlah uh. Pathian zum uhla keimah khal i zum uh. Ka Pa ih inn ah innkhan tamtak a um. Nan hrangah hmun rem in ka feh ding ih ka rong kir sal ding, ka lo hruai ding, ka umnak ah nan um theinak dingah a ti a si. Curuangah a hnenah um sal dingin in rong hruai sal ding. Cuih in rong hruai hlanah hin mi tamtak a hnenah kan hruai luh theinak dingah Pathian in ṭuanvo in pe ih, cu hi nungdam in nangmah le keimah Pathian in in tantanak hi cuih hnaṭuan hrangah a si. Jesuh Khrih a rat sal ding, thuṭhen dingin. Curuangah Thuthang ṭha hi caan a um lai ah kan sim, kan phuan tengteng a ṭul. A thupi bikin kawhhran khal in kan ret a ṭul. Ziang hmuahhmuah building ti vek, thupi lo ka tinak si lo, instrument ti vek, ziang hmuahhmuah hnak khal in kawhhran in thupi bik kan ret dingmi cu Thuthang ṭha sim le phuan si. Thuthang ṭha sim le phuan kan daithlan ih, mission hnaṭuan kan daithlan ih, a building le a ziang ziang maw, tuk maw ṭak ih kan buaipi si le Satan a lung a awi set deuh. Quality neimi kawhhran cu mihlo a run suak maw, kan run suak maw timi si. Aw, a pathumnak le a neta bik ah ziang ruangah Thuthang ṭha kan sim ding, Thuthang ṭha phuang aw tiah Bible in simnak san ti si le Pathian thutak ngai duh loin dungtun caan a um leh ding. Kan san hi a si vivo si. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 3 le cang 5 kan ṭhumawknak Bible bung cang a hnuai kha na von zoh, na von siar peh a si len. himi na hmu ding. Mi in a dikmi zirhnak kha thlun duh loin anmah i duhmi sawn an thlun caan a thleng thlang ding. A dikmi zirhnak thianthu an duh nawn lo, an thlun, an hiar nawn lo caan a um ding. A dik tuk ho, kan san khalah Pathian thu ka lo sim ding ti cun maw, ka thei zo, sia chin kan ruat a thluh zo. Ka thiam zo, ka thei zo, camping kai aw, crusade kai aw, kai tam tuk zo, tam tuk zo. An duh nawn lo, anmah i duhnak sawn an thlun thlang ding. Zava, kan duhnak Pathian thu, Pathian thu si lo thil dang kan duhnak in la pek theitu tam thlang ho ko. Tampi cu kan neihmi, Pathian in thluasuahmi pawl tla hi, cumi cu kan bia si. Phone ṭha kan nei, internet ṭha kan nei, ziangtin kim khawm lo tla in YouTube mah kan to men ti vekin maw, Bible siar lo in sunvui tla phone kan tham men ti vek, game tla sunvui tla kan lek men. Anmah i duhmi sawn an thlun ding. Kanmah i duhmi mit caknak, thinlung caknak, cumi in mawng thluh thlang a si. Aw, culen theih an duhmi lawng phuang dingah zirhtu saya tampi anmah hrangah an la ding. Prosperity gospel zumtu cu a lian tengteng ding. A hrek lawng thuthang ṭha si kha. Pathian in ṭul a ti ahcun lei khalah in lianter ding a si nain Pathian in cumi a ti lo. Pathian in in lianternak sawn cu hmuh theih material lamah si loin thlarau lam sawn a si. Ziangvek piahtana la khalah zam dah lo, cang rere, Bawipa thil ti sual dah lo ti theihnak, cumi i lennak sawn kha si in tiammi. Kan Bawipa Jesuh Khrih ta hi zo, zianghman nei loin si. Martar in thi thluh dungthluntu pawl tla, inn le lo hman an nei lo, Bawipa hrangah a cu lai ah leilung tlun hin kan lian tengteng ding, zumtu kan si, zum lotu hman an len ahcun kannih cu kan lian ding ti lawng a si lo so khaw. Bawipa ṭul a ti ahhin cun a hnaṭuannak in pe ding a si nain leilung tlun i nuam tukin a um a si le duhdawtmi unau, van na ngai lo ding. Van na ngai lo ding. Na thlacam khal a mal deuh deuh ding. In siang lo, curuangah zumtu taktak tla cu leilung tlunah len tuk tai cu ṭih ding kan si. Cuti ti tikah hawl lo ding, ṭuan lo ding ka ti lamlam lo. Asinain Pathian hngilh khop khop in len ṭihnung um tukmi si. Aw, anmah i duhmi saya an ko ding. Anmah i lungawi zawng phuangtu dingah maw? Thutak kha ngai duh nawn loin an dungtun ding i a dik lomi thuanthu menmen sawn an ngai ding. Hatah ti vek maw? Nal pakhat khat hatah sual ka ti lo. I a thu thawimi law cun leadership ah ta thupi zetmi si, Pathian i pekmi si. Kannih vek tla hatah sim khal sehla zohman hitu ding um lo. Kanmah a simtu lawng kan nih ti lo ahcun Pathian i mi pekmi an um ko. Asinain Pathian thutak hnakin thutak lo sawn an hna a zat thlang ding a ti. Mi in Pathian thu ngai duh lo caan a um ding. Sikhalsehla nang cu a ti Timote kha, ziangvek hmun le tikcu khalah thusau ruatin uk awk thei zuam aw. Na thinlung thleng hlah seh, vaivuan hlah seh, harsatnak tuar thei zuam aw. Thuthang ṭha a puangtu in na ṭuan kha ṭuan aw. Cule Pathian na ṭuantu na si vekin na ṭuanvo kim tein ṭuan suak aw. Ziang ruangah maw thuthang ṭha kan phuan a ṭul? Pathian thu cu a nung i huham in a khat i mi a thleng a si. Bible sungah Paul i nunnak linglet ko in a thleng. Dungthluntu pawl nunnak linglet ko in a thleng thluh. Timote i nunnak linglet ko in a thleng. Timote kuat hnihnak bung 3 cang 15nak ah, na nauhak tet lai sin na theih zomi a ti kha. A pi le a nu in a nauhak lai sin thuthang ṭha an rak tuh, Pathian thu an rak tuh. A va thupi tak em. A va thupi tak em. Curuangah Ca Thianghlim cu Jesuh Khrih na zumnak sungin rundamnak a lo thlentu, fimnak a lo petu a si, tiah Timote kuat hnihnak bung 3 cang 15nak kan hmu. A phuahtu in ziangtin si, thlahtu um lawn, simtu um ding maw? Sim lovin an thei ding maw? Ka thusimtu an um lo cun tual i lungte khal ka auter ding. Hi hla a mak tuk. A thu ha koi tawk i ta ha. Luk bung 19 cang 38 in 40 karlak ta si. Leilung tlun i a nun sungah khan voi khat te lawng kan Bawipa Jesuh Khrih sunloihnak a cang i cucu Jerusalem i a luh ṭum ah khan a si. Laknote parah a to i cutiin khuasung i a luh lai ah cun mi tampi in an thlun i Pathian an thangṭhat i thil mak zetzet tampi an hmuh ruangah an aw neih patawp in an au ciamco. Bawipa i hmin in a rami siangpahrang cu Pathian thluasuahnak a parah um ko seh. A vanah le lei ah daihnak um seh, Pathian hnenah sunloihnak um ko seh, tiah a a thluntu mipi pawl cun Hosanna tiah an au ciamco. Cumi kha Farasi pawl in an duh lo i, "Sayapa, a lo thluntu pawl hi daiten um hai seh, sim aw, kaw, kaw," ti an ti. Asinain Jesuh in, "Fiangte in ka lo sim, annih hi daite an um ahcun lungto pawl hi an hung au ciamco ding," a ti. Na thinlung ah duhdawtmi unau ziang si rong lang, thusim, Thuthang Ṭha phuan timi Jesuh in ziang tluk a ngai thupi. Minung a simtu an um lo ahcun lungte khal an au suak ding a ti a si. Sama pari hla ah khan, "Lungte cu au hlah seh, na tlenmi an si lo, kei ka um, Bawipa, ti ve mai aw." Khai hla kha ka thinlung ah hin a nung ṭheu. "Kei ka um, ti ve mai aw," tuisun ni ah leilung tlun ah sui inn sak dingah Bawipa in a lo ret lo ho kho, in ret lo ho kho. Tuisun ni ah mi in Pathian thu an ngai duh lo caan ah kan thlen vivo ruangah hin mi nunnak thleng theitu um sun, mi nunnak runsuak theitu um sun Pathian kam suak lawng a si i ruangah lungte cu au hlah seh, "Bawipa, kei hinah ka um," ti aw, Pathian thu sim mai aw, phuang mai aw. Malsawmtu Bawipa, tinungtu Bawipa, Pathian rinsan aw, phuang mai aw. Pathian hin Thuthang Ṭha phuan hi Jesuh hin thupi tuk a ruat. Rom bung 10 cang 14nak ah an zum lomi cu ziangtin so a hmin an hlam thei ding? A thuhla an theih lo ahcun ziangtin so an zum thei ding? Mi in Jesuh Khrih an zum theinak dingah cun Thuthang Ṭha an theih a ṭul. Thuthang Ṭha an theihnak dingah cun simtu an um a ṭul. Nangmah le keimah in kan sim lo ahcun a thlahtu hna tal kan ṭuan a ṭul a si. A thlah le na thlah lo, a sim le na sim lo a si ahhin cun leilung tlun ih na nunsan na ṭheh i ka nunsan ka ṭhelh tinak a si. Zumtu mi piangthar dinhmun in mission hnaṭuannak ah, mihlo runsuannak ah, Thuthang Ṭha phuansuahnak ah, ka i simnak in maw, thlacamnak in maw, peknak in na ṭuan lo, na tel lo a si len, na nunsan na fiang lo, ka nunsan ka fiang lo, lo le ka nunsan, na nunsan ding in kan nung lo tinak a si. A thu phuan a si lo ahcun ziangtin so an theih ding? Palai thlahmi an um lo ahcun ziangtin so thu an phuan thei ding? Duhdawtmi unau, leilung tlun mikip in kan ṭul bikmi Pathian thu a si. Cui Pathian thu phuang dingah tuisun ni ah hin nangmah le keimah hi Bawipa in nunnak damnak in pe in retnak san a si. Bawipa ih dan a ṭha tuk. Sam nambat 19, cang 7 le cang 8 khalah Bawipa ih dan cu a famkim a ti. Bet ding a um lo, rem ṭul a um lo, a famkim a ti. Cui a famkimmi a si ruangah ziang si, a theitu nang le kei hrangah cun rinhmai ding um lo ih hman mai ding, ṭhum awk mai ding si. Nunnak thartertu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Na nun a dawng caan ah, na ruahsannak a mit caan ah, na nun a vaivuan caan ah, Bible siar aw, sermon ngai aw, Pathian thu thei aw, na nunnak a tharter sal ding. Ruahsannak thar a lo pek. Bawipa ih thupekmi cu rintlak an si. A sual a um lo tinak si. A fim lomi fimnak petu a si. Pathian thu na nunnak ah, na thinlung le na ruahnak ah khatter aw. Pathian ih ruahnak kha na nunnak ah a luang suak ding ih, cutiin mifim kha na si mai. Mi aa fimnak petu, Pathian thu ih um pawl khi maw, aa ten si hmanah fimnak an nei lo kho. Mifim pawl ih theih ban lomi, neih lomi fimnak te an nei ṭheu. Pathian thu ih um hi fimnak a si. Pathian thu si maw, fimnak petu a si. Leice in ziang ka tuah ding, ziang ka tuah lo ding, ziang ka thupitter ding, ziang ka thupitter lo ding, ziangtin ka nung ding timi fimnak petu a si. Bawipa ih dan cu a dik zet. A thluntu hrangah lungawinak, nun lungawinak petu hi Pathian thu a si. Ṭap cing khal ih lungawi theinak, damlo cing khal ih lungawi theinak, tlaksiat caan khal lungawi theinak in pe theitu cu Pathian thu a si. Pathian thu ih ummi pawl hi an hmel khal zoh a nuam, an hmel khal a dam a si. Pathian thu ih kan um lo tikah, Pathian thu kan theih mal tikah ziang si, kan thim ṭeiṭei, kan hmel a sia, asinain kan pianken ah kan hmel mawi lem lo khal a si. Pathian thu sung ih kan um tikah cun in hmutu, in theitu, in zohtu in hmuh nuam in ti a si. Kan hmel a dam a si. Lungawinak in kan khat a si. Sunglam lungawinak kha kan mithmai, kan ṭongkam, kan hmel ah a langsuak a si. A thukam pawl cu a dik zet, thinlung mit vangtertu a si. Aw, a va thupi tak em. Kan thinlung khuaruahnak, kan thinlung mit vangtertu a si. A thupi tuk lawmam. Curuangah mi in Pathian thu ngai an duh lo caan, an hiarha lo caan a thleng vivo. Cumi i si ruangah hin hi Tu sim caan, phuan caan Pathian in pekmi sungah hin daithlang lo i kan phuan tengteng a ṭul. Ka thu ka run khaikhawm ding. Bible in Pathian thu sim aw, Thuthang ṭha sim aw tiah in ti. Ziang ruangah maw? Pathian thupek a si. Cu Thuthang ṭha cu mikip an ṭulmi si ruangah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thu ṭhen dingin a rung sal ding. A rung sal tengteng ding. Cu lawng hman si loin a run salnak caan kan naih thluh zo. Caan pirpirik i kan um ruangah daithlang thei kan si nawn lo. Pathian thutak min an ngai duh lo caan, an dungtun caan a thleng ding. Cu caan ah cun tu hi kan um cuahco thlang. Cu ruangah tuisun ni ah ziang dang hrang hmanh ah na nung lo. Bawipa in Thuthang ṭha sim dingah, Thuthang ṭha phuang dingah tuisun ah a lo damter. Ei, Saya Henry, malte in kei cu pastor ka si lo, saya ka si lo, Bible tlawng ka kai lo, missionary ka si lo, ti hlah. Kan zaten Pathian in in ko thluh a si, kanmah le zawn ah. Ruangah Thuthang ṭha sim thiam ding khal in na timtuah a ṭul. Thuthang ṭha rel thei ding khal in na timtuah a ṭul. Dawr i thil kan zuar tikah a zuartu kan thupi ngaingai ho kho. Kan thil zuarmi bang aw cio cio ah dawr vat tik khal i mi rak welcome lo, lo le ra dawrtu hman rak kawk ciamco ti vek cu zohman kan lei paih lo. Cu hnakin, e, na ra leng maw? E, khai, na duh zawng tla um maw kha? Nuam nai te in maw kha? Ziang si na duhmi um, na ra hawlmi um maw? Tangdor te mi an rak biak cun lei tum lo hman kan lei phah si. Nunnak Thuthang ṭha, thihnak le nunnak thu a phurtu kan si. Nangmah le keimah hi cu Thuthang ṭha phuangsuah ngah dingah cun Pathian thu khal kan zir ding i, Pathian thu khal kan thlun ding i, Pathian thu khal kan nunpi ding i, kan kaa rori khal in kan phuang ding. Thupek ropi kan dong. Cumi kan el a si len Pathian thu thlun lo, Pathian thu el kan si. Cu ruangah phuahhlam zianghman kan nei thei lo. Ziang hmuahhmuah hnak i a thupi bikmi cu Thuthang ṭha phuansuahnak a si. Cu ruangah nangmah le keimah hi cui ṭuanvo cu Pathian in pe a si. Thu phuang aw, Bawipa in cumi hrangah nangmah le keimah in nungter. Na phuang ding i malsawmtu in a thu thluasuah a pe ding a si. Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Oi.